Memang condo ko sakik mati ko, Malaikat Mauik?" Apo jawab Malaikat Maut? "Iko cabuik nyawo nan paling lunak den buek ka engkau ko, Muhammad. Iko caro mancabuik nyawo nan paling lombuik den buek ka engkau ko," ninyo. "Alun panah den salombuik iko mancabuik nyawo den, Muhammad," ninyo. "Iko nan paling lunak den buek ko," ninyo. Memang sakik kasan, sakik kasan, sakik mati ko, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wa syukrulillah. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma 'allimna ma jahilna. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Sama-sama kita hormati pengurus Masjid Al-Ihsan, Al-Ihsan, Desa Pulau Terap. Kemudian yang sama-sama kita hormati Bapak Kepala Desa yang hadir pada malam ini, Ketua BPD, LPM beserta anggota, Kepala Dusun, Ketua RW, Ketua RT. Kita muliakan alim ulama, cerdik pandai, niniak mamak, tokoh-tokoh adat. Bapak-bapak dan ibu-ibu, rekan-rekan pemuda, remaja, serta anak-anak kami, seluruh kita yang hadir di Masjid Al-Ihsan ini dalam acara Tabligh Akbar Pekan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara kita ini dan kita yang hadir semoga diridhai dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Pertama dan paling utama sekali, dari lubuk hati yang paling dalam, kita kembali bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dengan itulah kita bisa membalas nikmat yang Allah berikan. Kalau untuk mambaleh, mangganti, kita tak bisa, Bapak. Jangankan untuk mangganti nikmat Allah, manghitungnyo sajo kito tak sanggup. Mulai dari kito bangun sampai kito tidur nanti malam ini, itu nikmat yang kita terima hari ini tak terhitung. Apo lai lah semenjak awak di dalam rahim lahir ke dunia ini. Saiko sajo nikmat yang kita terima banyak. Apa yang muncul? Orang beriman akan selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teruslah beramal selagi diberikan nikmat oleh Allah. Sebab nikmat itu ndak tontu di awak sampai bilo kan awak timo, Bapak Ibu. Nikmat tu dibai dek Allah Subhanahu wa Ta'ala supayo awak beramal. Pakai nikmat itu untuk manambah bekal awak. Makonyo beramal ko manjadi suatu keharusan dalam iduik. Di dunia lah kesempatan awak beribadah. Kalau lah maninggal awak, ndak ado ceto lai, Bapak Ibu. Orang yang meninggal, Nabi katakan mustarih, orang yang beristirahat. Kenapa disebut mustarih? Karena dia sudah beristirahat dari dunia ini untuk beramal. Lah kalu mainnyo, Bapak dan Ibu, ndak belajar lai kalau di sekolah, istirahat. Makonyo, salalulah kito mawanti-wanti, lai juo sehat lai, lai juo ado kesempatan, jan maleh-maleh untuk manambah bekal amal soleh kito kepada Allah. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama sekali, kami mengucapkan permohonan maaf. Salamo kami wirid di Kuok ko, ikolah kami ndak dapek makan bakelah. Ndak sipona ko doh ambo ndak makan kalau wirid iko. Tapi dek ado suatu kemalangan tadi, mako ambo telpon pengurus, mungkin ambo Isya dapek kakian, sebab ado kemalangan tu. Jadi, mohon maaf ambo ka amak-amak, ndak disengajo tu doh. Ayo, ndak dapek makan tadi, amak-amak lah basusah masak. Lai bamoon dek nyo. Ado batinggan. Elok lah puangai amak tigo, yo. Tapi ambo kalau lah lawik-lawik ko, takuik ambo makan kini. Ambo nak lolok lansuang tibo di rumah. Nampak di amak lah mumuak-mumuak yang babantuak. Kuang lolok. Tapi kalau bongi amak ka ambo beko, bungkui je lah nan bisa dibungkui. Yo. Kalau ndak ado, ambo baliak je. Cuni tu ajo. Lah, mulai, ko ceramah kek urang konyang ko agak payah gitu. Kalau kuang-kuang sangek, suaro beko sipik dio mato mandang ka awak tu lah tu. Ya. Woi, woi, kalian diam. Ko lah mulai ustaz maupun kalian tadi. Den otin je pongi kalian tadi. Lah bapai makan kalian, cuniko je cocan kalian. Ha. Dah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, mari cubo ganti ya. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, lemak ko lai. Likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Setiap nabi memiliki doa yang mustajab. Setiap nabi memiliki doa yang mustajab, Bapak Ibu. Yad'unaha, yang mereka mohonkan kepada Allah, pasti dikabulkan Allah doa itu. Jadi, satiap nabi ko ado doa pamungkasnyo. Kalau dimintak dek nabi tu, mako pasti Allah kabulkan, Bapak dan Ibu. Namun Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apo kato beliau? Nabi-nabi yang lain mintak doa tu di dunio, eh. Nabi-nabi yang lain ato-ato lah mamintak doa makbul itu di dunia. Namun baginda Rasulullah, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa uridu an akhtabi'a," dan aku ingin doa yang mustajab tadi, aponyo Nabi? Doa den yang mustajab, den simpan dulu doa tu nyo. Aku ingin doa itu nanti, bilo diminta dek Nabi untuk umatnyo, den jadikan, den simpan doa itu dulu, syafa'atun li ummati yaumal qiyamah. Doa itu nanti akan jadi syafaat untuk umatku pada hari kiamat. Disimpan dek Nabi doa ko di dunia, karena Nabi ingin doa itu nanti diminta di hari kiamat untuk jadi syafaat menolong kita pada hari itu, Bapak Ibu. Betullah kan mulia Nabi Muhammad, kan sayang beliau ka awak. Apo sabab? Suatu hari lah pernah sahabat manyuruah, bahkan dalam kondisi yang sangat gawat. Nabi tasondek di kaki bukik, Bapak Ibu. Peperangan Uhud. Karena umat Islam mengejar harta rampasan, maka mereka meninggalkan tempat ditinggen dek pasukan panah posisinyo. Akhirnyo tibo baliak pasukan Quraisy. Dan saat itu Nabi terpojok. Sahabat yang membela Nabi di kaki bukit, sembilan orang yang membela Nabi meninggal kesembilannyo, Bapak dan Ibu. Nabi Muhammad gigi taringnyo patah. Aponyo sahabat? Engkau kan Rasul, engkau kan Nabi, engkau punya doa mustajab, wahai Nabi Allah. Mintalah doa tu, Nabi, mintalah doa tu, ya Rasulullah. Dalam kondisi kini ko ti wak minta supayo dikabulkan, ditolong wak dek Allah Taala. Apo nyo Rasulullah? Doa itu tidak den mintak kini doh. Ndak ka den mintak kini doh, nyo Nabi. Apo sabab? Kalau den mintak kini, kalian jo nan kan marasoan doa tu dulunyo. Kalian jo kan nan manarimo hasil doa tu nyo. Den simpan doa tu, bisuak umat den kasodo-sodonyo akan mendapatkan hasil dari doa itu, dan jadikan doa itu syafaat agar seluruh umat den, den tolong bisuak di akhirat, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Condo tu sayang ka awak, Bapak Ibu. Sayangnyo ka awak podo kek dirinyo sandiri lah. Mako di akhirat nanti, siapo nan kan manolong awak? Rasulullah. Bukan keluarga. Mako cinta kepada keluarga tak bisa mengalahkan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "La yu'minu ahadukum," tidak sempurna iman kalian, "hatta akuna ahabba ilaih," sebelum kalian cinta kepadaku, "min walidihi," lebih cinta daripada orang tua kalian, "wa waladihi," lebih cinta dari anak-anak kalian, "wan nasi ajma'in," lebih cinta daripada kawan sahabat orang lain. Sabalun den kalian cintai melebihi yang lain, iman kalian tidak sempurna. Kenapa? Karena yang akan menolong kita adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan keluarga. Ayat itulah lah torang di awak, lah dongau di awak, lah hafal di awak. Apo bunyi ayatnyo, Ustaz? "Yauma yafirrul mar'u min akhih." Hari itu saudara kandung kalian akan lari dari kalian, kato Allah. Apal ayat tu anak awak, apal suwek Abasa. Saudaro kanduang lai bisuak dari awak. Wa ummihi, ibu kanduang. Wa abi, ayah kanduang. Wa sahibatihi, pasangan, laki, bini, wa bani, anak-anak. Kalimo-limo ko lai suak ko bapak dan ibu. Lari mereka, kita lari, mereka pun lari. Apa sebab? Likulli mri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Likulli mri'in, setiap orang hari itu sibuk mengurus urusan masing-masing. Saking sibuiknyo awak ari tu tu, salisiah awak dengan keluarga awak, ndak awak padulin doh. Ka mano ti awak kan mintak tolong? Siapo kan manolong awak? Awak umat terakhir, lambat dipanggil Allah, lamo bokodo diimbau, manjolang tuduah awak lah balumuik, bakapang, busuak awak bisuak di akhirat, bapak dan ibu. Siapo kan nolong awak wakatu itu doh? Yang kan manolong awak dalam kesusahan yang sebenarnya di akhirat adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa tadi betul, Bapak. Pesan Nabi Muhammad, doa dalam awak di akhirat bisuak. Di dunia je paralu urang dalam, apo lai di akhirat. Iyo ndak? Cubo ndak ado urang dalam kini ndak dapek. Masuak anak sekolah paralu urang dalam. Masuak kojo paralu urang dalam. Masuak proposal paralu urang dalam. Maundang ustaz kadang paralu urang dalam. Ndak, ndak ustaz bom-bom masuak. Cuma Ustaz Adi Hidayat, cuma Ustaz Somad, cuma ustaz-ustaz terkenal tu. Bisa langsung telepon indak. Telepon manajemennya dulu. Den langsung ni aman je. Nah, wang gilo no nelpon ka den angkek je. Jankan pangurus masajik lah, wang gilo den angkek. Bila tantu dak den gilo, den angkek tantu. Sakali tu, bayar ampun sudah tu. Kah? Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakaratul maut, ko bukti cinta beliau ka awak ke nan paling tinggi. Tu ndak ju ingin awak lai mencintai Nabi, cinta yang sempurna. Dengarkan. Ketika beliau sakaratul maut, datanglah malaikat Jibril dan malaikat maut untuk menunaikan kojonyo mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah malaikat Jibril memberikan pilihan, "Engkau nak nyambuang ko atau nak berjumpa dengan Sang Ilahi?" Iko lo istimewa Nabi ko, Pak. Ditawarkan dulu. Sabalun maninggal tu ditawarkan nyambuang ko nak maninggal. Atu istimewa Nabi ko pado awak. Kalau awak kali buek dalam talah macam itu, atu-atu nyambuang awak ko, Pak, yakin. Nengok sawit alun babuah tu nak nyambuang je awak dulu. Nabi Muhammad dan rata-rata Nabi memilih untuk berjumpa dengan Sang Ilahi. Maka Jibril, malaikat Jibril berkata, "Tunaikan tugasmu, wahai malaikat maut." Maka mulailah malaikat maut mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapauah jalan, Bapak dan Ibu, Nabi Muhammad manyuruh malaikat maut berhenti sejenak. Apo ninyo Nabi ka malaikat maut? Bonti dulu malaikat maut. Apo baitu? Memang oso ko sakik mati lu ni. Kasan Nabi yang paling dicintai Allah merasakan sakit mati, Bapak dan Ibu. Nabi, kekasih Allah, merasakan sakitnya mati. Memang condo ko sakik mati ko, Malaikat Mauik? Apo jawab Malaikat Maut? Iko cabuik nyawo nan paling lunak den buek ka engkau ko, Muhammad ni. Iko caro mancabuik nyawo nan paling lombuik den buek ka engkau ko, ninyo. Alun panah den salombuik iko mancabuik nyawo dek Muhammad, ninyo. Iko nan paling lunak den buek ko, ninyo. Memang sakik kasan, sakik kasan, sakik mati ko, Bapak Ibu. Apo nan disampaikan Nabi sudah tu? Kalau bayangan awak, apo gak, Apak? Dek cun itu cito mah, tunggu dulu, ninyo. Memang condo ko sakik mati ko, ninyo? Iyo, Muhammad, ko nan paling lombuik ko. Kalau awak lah gak cun itu bayangan awak, apo nan disabuik dek Nabi kek Malaikat Mauik? Apokah Nabi cun iko, ninyo? Ansu-ansu lah. Jan apo, lombuik lah ketek kalau lai bisa lai. Ndak cun itu doh. Atau kok betunyo Nabi, ndak jadi doh, ninyo. Iduik lah den dulu baliak, ninyo. Kok betunyo Nabi? Ndak. Apo nan terjadi? Nabi merasakan sakit mati. Dan malaikat maut berkata, "Ikolah sakik cabut nyawo nan paling lunak." Nabi setelah itu mengungkapkan, Bapak dan Ibu, "Kalau iyo condo ko sakik mati ko, malaikat mauik, limpahkan ka den sodo sakik mati umat den. Bialah den tangguang, malaikat mauik. Jan sampai umat den marasakan sakik mati. Limpahkan ka den saluruh sakik mati umat den." Memang sakik kasan mati ko. Sakik mati awak ditangguang dek Rasulullah, Bapak dan Ibu. Mako ndak heran wak ado urang beriman mati dalam keadaan tersenyum, seperti tidak merasakan sakit mati. Apo sebab? Sebab sakit matinyo lah ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu ndak juo kan cinta awak ka inyo leh. Ndak awak ingin beriman ka inyo secara total. Ndak sapao-sapao doh. Ndak cinta sapao-sapao ko doh kek Nabi Muhammad ko, Bapak Ibu. Harus cinta awak ka inyo daripado kek keluarga awak leh. Harus cinta awak ka inyo daripado kek siapo pun di dunia ko. Ngango, di apo? Tangango. Kemasukan. Mako Maulid Nabi ko bentuk ekspresi awak. Yang muncul setelah Maulid ko apo? Kenali Rasulullah. Bukan hanya sekedar kenal namo, Bapak Ibu. Awak salamo ko cik kenal namo juo nyo. Muhammad nyo, urang Muhammad lah nyo awak. Padahal kalau ditanyo, condo apo bono awak kenal dengan Nabi Muhammad ko? Cik namo je tantu dek awaknyo, lahir Mokah, maninggal Madinah, bininyo Khadijah, sahabatnyo Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Cik itu jo mangenal Nabinyo. Ndak, kalau kan condo tu awak kenal bo dengan Nabi, ndak kan muncul cinta doh, Pak. Nyo cinta bo muncul dek kenal. Kalau ndak kenal, ndak cinta. Kalau ndak cinta doh, tidak akan beriman kepadonyo. Mako, mengenal Nabi, mencintai Nabi ko harus selalu kito berusaha, berupaya total. Kenali Nabi Muhammad, baco buku sejarah Nabi, dongon Sirah Nabawiyah. Mako, mengenal Nabi ko mesti, Bapak Ibu. Jan kenal lo awak dengan artis leh, jan kenal lo awak dengan pemain bola leh, ketimbang Nabi awak sendiri. Jan kenal lo awak dengan calon bupati leh daripado calon Nabi Muhammad awak leh. Ko kalau bacito calon bupati, calon gubernur ko, oh, tontu sodo dek acu tu. Ai ko ndak sampuono iman ko doh, Pak. Tim sukses tu noko ko. Tibo Nabi Muhammad ndak tantu kan. Mulai. Mulai kito mengenal Nabi ko secara dalam. Kito kenal beliau, bahkan Bapak dan Ibu, semestinyo awak ko lah level-level ko ndak mengenal Nabi je lah. Mengenal karakter Nabi, mengenal sifat Nabi, mengenal fisik Nabi. Bukan suatu hal yang tabu, bukan suatu hal yang tak boleh. Mengenal pribadi Nabi ko harus. Dak cik kenal namo jo doh. Ciri-ciri Nabi Muhammad tu ado. Kenapo, Ustaz? Karena berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi, nikmat besar di dunia ini bagi orang beriman, Bapak Ibu. Jan koton nikmat godang di dunia ko. Oh, pai Mokah, pai umroh, ado nikmat nan paling godang di dunia ko apo? Berjumpa dengan Rasulullah di dalam mimpi, Bapak dan Ibu. Cuman kalau ndak kenal wak ciri-ciri, mano lo jalan kan basuo. Kicuah kantan wak dek setan. Setan memang tak bisa menyerupai Rasulullah, tapi setan bisa mengaku sebagai Rasulullah. Nyo ciri-ciri ndak tantu dek awak ciri-ciri Nabi Muhammad tu doh. Nabi Muhammad tu, Bapak Ibu, mulai dari ujuang kapalo sampai ujuang kaki, diceritakan dalam hadis-hadis sahih ciri-cirinyo. Ndak cito-cito-cituik ciri-ciri Nabi ko doh, Pak. Ado dalam kitab, kitab yang menjelaskan kepribadian Nabi itu apo namonyo? Syarah Syama'il Muhammadiyah. Mengenal kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditulis oleh Imam At-Tirmizi. Lah diterjemahkan ke dalam bahaso Indonesia, bisa diboli, jadiin referensi awak, usahoan buku tu ado di umah. Ciri-ciri karakter, segala, sampai ka makanan kesukaan Nabi, pakaian, caro berpakaian Nabi, sampai sado dicitoan, Bapak dan Ibu. Begitulah awak dituntut supayo mengenal Nabi ko secaro dalam total, totalitas, Bapak dan Ibu. Apo nyo, Mak, makanan kesukaan Nabi? Kalau dagiang, dagiang apo Nabi suko makan? Woi, di Arab di ado unto, ado keledai, ado kudo, ado domba, ado kambiang. Nan disukai Nabi dagiang apo? Kambing. Mako maulid Nabi ko suok mantek kambiang wak leh. Ndak nangguang-nangguang wak maulid ko doh. Kalau iyo wak mak cinta, Pak, dengan Nabi ko, cinta wak kek makanan kesukaan inyo. Cinta dengan seseorang tu, cinta wak apo nan dicintai di inyo. Cinta dengan Nabi, cinta wak dengan negeri Nabi Muhammad. Mano lahir, mano kok meninggal, Mokah, Madinah. Dek cinta, wak jonguak lo negeri kelahiran Nabi. Pai manjonguak makam Rasulullah, pai manjonguak Masjid Nabawi. Dek cinta ka inyo, cinta lah wak ka nagari inyo, Bapak dan Ibu. Contoh tu cinta ko, kalau lah manggalogak dalam badan tu. Apo nan dicintai di urang nan wak cintai tu, cinta lo wak tu, ha. Abih tu tiada cinta wak tu, ha. Banyak cinta wak ko, cinta saparo ko nyo. Cinta kepada Nabi, cinta dengan pakaian Nabi. Apo pakaian Nabi? Bajubah. Jan apak banci-banci lah bajubah ko leh. Amuah je apak babaju partai baru bajubah leh. Ndak serius apak cinta ka Nabi tu doh. Jumaik suok pagi ko bajubah lah. Ini pakai je partai-partai kuyak dah lah. Nyo cinta ti ka Nabi, Mak, tapi ndak nyo leo nengok urang bajubah tu. Banyak urang nan cini tu tu. Nyo cinta ka Nabi, tapi ndak nyo leo nengok urang bajangguik tu. Iko ndak cinta ko tu. Kalau cinta ka Nabi, cinta awak dengan apo nan dibuek dek Nabi Muhammad. Bajangguik Nabi, cinta lah awak ka urang bajangguik. Suko awak nengok urang bajangguik, pakai jubah Nabi, suko awak nengok urang pakai jubah. Apo leh? Oh, Nabi Muhammad bahaso Arab nyo. Bahasonyo bahaso Arab, cinta lah awak dengan bahaso Arab tu, Bapak dan Ibu. Oh, kadang urang bahaso Arab nyo ka awak ko ndak amuah tu. Pak, contoh Pak pangurus tadi, ahlan wa sahlan nyo. Jan Pak sabuik, ha, sok-sok le nyo. Jan sabuik lah tu leh, itu bahaso Arab. Kalau ngaroti, wak mantap tu leh, Pak. Bahaso Arab ko lebih sempurna daripado bahaso Arab, daripado bahaso Inggris leh, daripado bahaso Indonesia, daripado bahaso Acu. Lengkap bahaso Arab ko leh daripado bahaso lain. Bahasa terlengkap di dunia tu bahaso Arab, Bapak dan Ibu. Cubo bayang dapek contoh bahaso Arab ye, kikik. Kikik dalam bahaso Arab ado duo, bukhlun, suhun. Ado ndak bahaso nan cini tu? Ndak ado doh. Kikik, awak kikik je namonyo. Tapi baso Arab bagi duo kikik, eh. Bukhlun, kikik, suhun, kikik. Apo bedo kon kikik ko, ko? Condo tu ti mantap baso Arab ko. Kalau kikik bukhlun, punyonyo ndak amuah doh dapek di urang doh. Ndak buliah dapek di urang doh. Tu bukhlun tu. Bakhil. Tapi kalau suhun, punyonyo ndak dapek di urang, nan punyo urang dilantak, eh, Pak. Ako kan parah kikik ko, Pak. Okoknyo ndak buliah isok di urang, bukhlun tu. Tapi kalau suhun, okoknyo tinggan di umah, eh, tibo kodai okok urang isok, eh. Ako suhun ko, Pak. Ndak kikik je dulu, eh. Induak ongkang kikik dapek dah juo dulu. Jan Pak Koton ndak nawo tu dulu. Sabatang tawi je bawa inyo ka kodai. Tibo di kodai tu silio tawi je punyo sanak dek. Deh, cuma silio sanak inyo, ha? Ndak kikik je dulu, lokek dulu, Pak, kalau baso awak. Alengkap baso Arab tu. Mako cinta kapado Nabi, cinta bahaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakaian Nabi jubah. Apak suak jan tagaramang lah bajubah ka masajik, bajubah lah. Bilo tu maso leh. Pakaian Rasulullah jubah ko, Pak. Pakai kopiah haji. Suak lah maninggal kan sonang mangucuang, suak lah nyo tahu bajubah. Tak payah deh. Tak akan jago mayik tu, insyaallah tu. Lah biaso bajubah. Amak kalau lah bajubah laki, jadi gogolan lah leh. Nyo amak kadang-kadang mau gogolan apak ko bajubah ko. Hah, bajubah lagi tu. Minum-minum ko jo nyo deh. Mamotan sumangek awak jo ko jo. Minum-minum ko jo, jo baliak tu. Jan Pak pado